Talofa lava i lenei foi faaopoopoga o Tala Fou a le Siufofoga o le Laumua mai i Wellington. Ua oo i le Faamasinoga Maualuga ia le tagi a ni tamaiti o lo o aooga faaloia e faasaga lea i le faatagaina o ni kamupani e faia ni suesuega mo le suauu e maua mai i le sami i gataifale o le itumalo o Taranaki. O lenei tagi sa faamaopoopoina i le tausaga e 2022 e le Faalapotopotoga o Tama ma Teine Aoga a le Iunivesite o Victoria i Wellington nei, e faaigoaina o le Students for Climate Solutions. Ma e sa faasaga lea i le Minisita na i ai i lea vaitaimi mo mataupu tau i le malosiaga ma alamanuia faalenatura. O le agaga o lenei talosaga i le Faamasinoga ina ia faaleaogaina pemita ma le faatagana ua tuuina atu e le Minisita ma le Malo i ni kamupani latou te fai ai ni suesuega mo le malosiaga o le suauu faapea ma le kesi e maua mai i le aliti tai i gataifale o Taranaki. E manatu i latou sa faia le tagi, e le i lelei le suesueina o lenei mataupu, aemaise ai o le faaiuga e faataga ai le faia o ia suesuega. Ua uma ona iloiloina le mataupu lenei e le Faamasinoga o Talosaga, ae o lea la ua see atu nei e tagofia ma faia i ai se faaiuga a le Faamasinoga Aupito Maualuga o Niu Sila po o le Supreme Court i le laumua i Wellington. Ua faaalia mai e le Sosaiete o Tagata Faigaluega a le Malo po o le PSA, o mea ia ua ave i ai le faamuamua a le Minisita lea ua i ai nei a le Soifua Maloloina o Simeon Brown, o le amataga lea o le laasia o le aega maseesee i le faatinoina i faiga faapisinisi o auaunaga faale-soifua maloloina i totonu o Niu Sila. O se tautalaga a le alii Minisita lenei o Brown sa faia i le Aso Faraile i le fonotaga a le aufaipisinisi o Niu Sila, le Business NZ Health Forum, sa ia taua ai, ua tatau ona galulue faapaaga le Malo ma pisinisi tumaoti e faia se fofo i le faafitauli ua leva ona i ai, o le uumi lea o lisi faatalitali mo tagata e moomia le faia o ni taotoga faapitoa. Sa taua ai e le Minisita, e oo mai ia Setema o le tausaga na tea nei, ua oo i le 27,497 le aofaiga o tagata ua sili atu i le 4 masina o faatalitali pea mo le faia o ni o latou taotoga. Taua ai e Simeon Brown, o le taimi nei o lo o faatino i le taimi e tasi e le Matagaluega a le Soifua Maloloina po o le Health New Zealand ia taotoga faapitoa nei, atoa ai ma taotoga e le alofia ona faia, ma o le mafuaaga lea e masani ai ona tuai le faagasologa o taotoga faapitoa nei, ona e ave le faamuamua i taotoga e tatau lava ona faia i le taimi e manaomia ai. O le mafuaaga tonu lea e uumi ai lisi faatalitali e pei ona i ai. E manatu le Minisita, atonu e lelei pe a galulue faatasi le Matagaluega ma falemai tua po o pisinisi tau le soifua maloloina i ni feagaiga faifaiumi mo le faatinoina o togafitiga nei i taotoga faapitoa e manaomia e tagata mamai po o gasegase. Faailoa mai ai e le Failautusi Aoao o le PSA ia Fleur Fitzsimons, o lea ua manino mai, o le mea tonu lava lea o lo o naunau i ai le Minisita ina ia faatino i tulaga faapisinisi le faiga o galuega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O se tulaga ua mautinoa ai, ua le o toe manao le Malo e faaauau ona latou faatupeina auaunaga tau le soifua maloloina, ae ia faamatuu atu ia galuega e faatino e ni kamupani ma ni pisinisi tua. O fuainumera fou ia ua faailoa mai faalauaitele e le vaega o le puipuiga po o le Defence Force a le Malo o Niu Sila, ua manino mai ai e sili atu i le afa miliona lita o le suauu po o le diesel sa i totonu o le vaa o le Manawanui i le taimi na goto ai i Samoa, e le i mafai ona aveesea mai i fafo. O lenei faalavelave e pei ona silafia na tupu i le masina o Oketopa le tausaga na tea nei ma goto ai i gataifale o Samoa ia le vaa suesue lenei a le Malo o Niu Sila. O le Aso Faraile na tea nei lea sa faailoa mai ai e le Matagaluega o le Puipuiga, o lea ua uma le latou galuega sa feagai ai i le aveesea lea o le aofaiga e 365,000 lita o le suauu po o le diesel mai tane o le Manawanui. Peitai, o le aso na sosoo ai lea sa faailoa ai e le Defence Force i se talanoaga ma le Ualesi Faasalalau a Niu Sila, e tusa ma le 900,000 lita le aofai o le suauu o le diesel sa i ai i totonu o le vaa lenei i le taimi na goto ai. Ia, ma o lona uiga la, e tusa ma le 535,000 lita, ia ua le o iloa po o fea ua alu i ai. Na taua foi e le alii kapiteni ia Rob Shearer o le Matagaluega lenei o le Puipuiga, e le o iloa po o le a se tele o le suauu na liki i fafo ma tafea i le sami, ona e mautinoa e tele le suauu na mū a o le i goto ifo le vaa i le aliti tai. O se isi foi vaega o le suauu e mautinoa na masua i le sami mai tane ma paipa sa faaleagaina o le vaa ona o le mū. Ae o se lipoti aloaia a le vaega suesue a le Malo o Samoa na feagai ma le faalavelave lenei na o latou taua ai pe tusa o le 200,000 lita o le suauu na liki ma tafea i au o le sami. Ua uma foi se suesuega a le vaega o Saienisi a Samoa na atagia ai e faapea o lo o saogalemu le gataifale e le o tele se afaina mai le suauu mai le vaa na goto. Ae o le goto ai o le Manawanui na taofia ai ni faigafaiva ma le fagotaina o i'a, atoa ma isi figota mai vaega o le gataifale na afaina ona o lea faafitauli. Ia, ma e tele ia afioaga aemaise le aufaifaiva na faapea ona afaina ai a latou galuega masani e pei o faigafaiva. O le galuega la i le aveesea mai o le suauu mai totonu o le vaa lenei, na mua'i fuafuaina e na o le 20 aso e fai ai, peitai e lata i le 3 masina o faia pea ia taumafaiga e pei ona maea ai i le taimi nei. I Ausetalia, e faitaufia 100,000 le aofai o tagata ua motusia ia le eletise mai o latou fale i le Setete o Kuiniselani, a o tumau pea ona faamamalu lapataiga o tafega ma lologa mamafa i vaega i matu o le Setete o New South Wales, ona o le ogaoga o le faatafunaina o le talafatai i sasae o le atunuu e le afa malosi o Alfred. E oo mai ananafi i le Aso Sa e tusa ma le 316,540 le aofai o fale o tagata i Queensland na motusia ai le eletise. E aupito sili ona toatele i le Gold Coast, le sili atu i le 112,000 le aofaiga o aiga na aafia ai. Sa faaalia mai, e ui ina o lea ua faaitiitia le malosi o le afa o Alfred, ae o le a faaauau pea mo nai aso o lumanai nei ona mamafa timuga ma malolosi matagi e tō faatautau aemaise o aafiaga o galu i nuu tu matafaga. O le taimi nei, ua faia ni lapataiga fou e le Ofisa o le Vaai Tau mo nisi foi lologa e aafia ai ia vaega saute sasae o Queensland ma matu o New South Wales ona o timuga mamafa o lo o faaauau pea. O vaega e aofia ai le aai o Brisbane faapea Ipswich, le Sunshine Coast ma Kimby o lo o aupito i sili ona aafia i ia tulaga faaletonu i le taimi nei. Faailoa mai e le Ofisa o le Tau, ua matele ai ina faaitiitia le malolosi o matagi a o seesee atu i sisifo vaega o totoe o le afā. Peitai, e oo atu lava i le 90 kilomita i le itulā le malolosi o savili pe a oo ina tō faatautau mai i nisi o taimi. Lipotia mai le matua pisi o galuega fesoasoani o lo o taumafai e tuuina atu ia fesoasoani i tagata e moomia i itu eseese o le Setete. I matu o New South Wales, e 61 tausaga le matua o se alii na maua e galuega laveai ua maliu, masalomia na tafea o ia i lologa e le mamao mai le nuu e igoa o Dorrigo. Lipotia mai foi le lavevea o ni taavale le fitafita a o agai atu e fesoasoani i nisi i matu o New South Wales ma e na manunua ai le aufaigaluega. Taua e faapea o le tele o tagata na manaomia se fesoasoani, o latou ia sa taumafai e o i a latou taavale i le taimi o le loloto o lologa atoa ai ma tafega. Faaalia mai e le Palemia o le Setete o Queensland, o le Alii o David Crisafulli, o le a faalagolago le toe tatalaina o aoga ia na tapunia i le vaiaso ua mavae ona o le afā o Alfred i tulaga tau i le saogalemu. O le tamaitai faipule o le itumalo o Mana, le alo o Samoa iā Barbara Edmonds, lea ua tofia e faauluulu i ai le faatinoina o polokalame tau le tamaoaiga a le Vaega Faaupufai po o le Pati a le Labour. O lo o tumau foi Barbara i lana matātā autū, o ia o le sui sooupu o le Labour mo mataupu tau tupe, ae faapea mataupu tau le tamaoaiga. A o lea la ua faaopoopo atu ia te ia ma le matātā fou lea ua faaigoaina o tupe faasao ma tupe inivesi po o le Savings and Investment, ma ua ia taitaia ai ma le tulaga aoao o polokalame tau le tamaoaiga a le Labour. E le gata i lea, ae ua see ane foi le tamaitai faipule o Mana i le tulaga tolu i le faasologa o le tulaga sinia o faipule o le Labour i le taimi nei. O le isi faipule Pasefika, o le Alii o Tangi Utikere, lea o lo o tu mai i le itumalo Palmerston North, ua siitia foi lona tulaga mai le numela 19 sa i ai i le faasologa i le numela 12 i le taimi nei. Ma ua tofia ai o ia e avea ma sui sooupu mo mataupu tau i faigamalo faalotoifale po o le local government. O nei suiga i le toe fetuunaiga ma le toe faatulagaina atoa o matafaioi a faipule o le Pati o le Labour, sa faailoa mai aloaia e le Taitai o le Labour ia Chris Hipkins i le faaiuga o le vaiaso. Taua ai e Hipkins o se vaega o tapenaga a le latou vaega faaupufai mo le finauina o le isi palota, atoa foi ma le taitaia o se isi faigamalo a Niu Sila o le a sosoo ai. O le faasologa fou la ua i ai nei o le Pati a le Labour, o lona taitai o Chris Hipkins, Sui Taitai o le tamaitai o Carmel Sepuloni, tulaga tolu atu i ai Barbara Edmonds, tulaga fā ia le isi tamaitai o Megan Woods, tulaga lima ai le faipule Māori o Willie Jackson, tulaga ono le tamaitai o Aisha Verrall, ae lona fitu ai le alii faipule o le itumalo le Wairarapa ia Karen McAnulty. E pei ona silafia, e 34 le aofaiga o faipule o lo o i ai nei o le Pati a le Labour i totonu o le Palemene i lana paeaiga o lo o faagasolo nei. I isi tala tau upufai o Malo, ua le o fiafia le afioga ia Anae Arthur Anae i se fuafuaga a le Pati a le Greens e faia se latou talosaga faalauaitele po o se petition ina ia le toe faia ni visa o tagata Pasefika e fia malaga asiasi mai ai i Niu Sila i le lumanai. O le Aso Toonai lea na amata aloaia ai taumafaiga a le pati lenei a le Greens e faamaopoopo se latou talosaga lautele e tusa o lea mataupu. O le manatu o le pati a le Greens, o aiaiga o le visa ulufale lea o lo o i ai, ua taofia ai tagata Pasefika e fia malaga mai i Niu Sila e le fetaui ma e le talafeagai. O lo o faapogai ai le talosaga lenei a le Greens, le alii faipule o Teanau Tuiono. Sa ia faailoa mai e faapea, na taumafai o ia e tuuina atu se talosaga faapenei i le Palemene i le taimi o le faigamalo talu ai nei a le Labour, ae e le i manuia. Peitai la, o lenei gaoioiga a le Greens, ua le o fiafia i ai le afioga a Anae, o le sa avea muamua ma faipule o le pati a le National. Faaalia mai e Anae, o lo o silafia lelei lava e le Greens, o lo o galue malosi o ia i lenei lava mataupu. Ma o lona taofi e le fetaui i le toe faia o se isi talosaga e foliga ai ua kopi ma faataitai le pati a le Greens i se taumafaiga o lo o galue ai o ia i lenei taimi. Masina ua mavae na faaulu ai e Anae ia se talosaga lautele po o se petition e tusa o le mataupu lenei i visa ulufale o tagata atumotu. Ae pei ona silafia, ua tele foi tausaga o galue o ia i le taumafaiga o le sitiseni o tagata Samoa. O lea ua i luma o le Palemene ia le pili po o se Tulafono Tau Faaofi mo le teuteuina o le Tulafono e faafa ai tausaga le umi o paeaiga a le Palemene o Niu Sila i le lumanai. O lenei pili e pei ona tauaaoina atu i le Maota i le vaiaso na tea nei, o lo o i lalo o le suafa o le faipule o Paul Goldsmith o le pati a le National. Ae na faaalia e faapea o le taunuuga lea o ni talanoaga i le va o le National ma le Patia le ACT, lea e faapea sa faapogai i lea mataupu. O lenei pili e le pei o le tele o isi lafo ma tulafono tau faaofi ua tagofia e le Palemene, talu ai ona e le o lagolagoina e le New Zealand First, atoa ai foi ma le i ai o se aiaiga o lo o manao i ai le Patia le ACT. O le vaega autu e ono poloka ai lea fuafuaga ona e manaomia le faia i ai o se palota faapitoa po o se referendum e fesiligia ai le au palota pe latou te lagolagoina le 4 tausaga pe leai. Ae o le tuutuuga po o le aiaiga ua manao ai le Patia le ACT ina ia tuu i ai i totonu o le pili e faatoa mafai ona faatino le 4 tausaga o se nofoaiga pe afai e talia e se faigamalo fou e tulai mai ia ni tulaga e aafia ai le filifilia lea o sui o komiti faapalemene. Faatulai mai lenei pili i le vaitaimi o le mau vevesi i le lalolagi, ia ua foliga le fiafia ai le toatele o tagata palota i o latou sui filifilia ona o latou amioga aemaise o ni faaiuga fai e aafia ai le soifuaga masani o tagata. E pei ona silafia, o Niu Sila, o se tasi lenei o atunuu toaitiiti o le lalolagi o lo o tumau pea i le na o le 3 tausaga ia le umi o nofoaiga a lona Palemene. Sa iloga ona felanunanua-i ia laei atoa ma faafiafiaga aemaise o taumafa atumotu o le Pasefika i le taimi o le faaaliga tele o tu ma aganuu a le Pasefika, le Pasifika Festival i Aukilani i le faaiuga o le vaiaso. O lenei faaaliga tele sa faia i le Western Springs, sa aofia ai faafiafiaga, atoa ai foi ma ni polokalame faaleaoaoga ma faiga siva, aemaise o le tele o faleaiga na maua ai taumafa eseese a atumotu o le Pasefika, tele foi lavalava ma mea taulima atoa ma isi oloa sa faaalia ma faatauina ai e le toatele o tagata sa maua le avanoa e asiasi ane ai i le Aso Toonai faapea ma le Aso Sa ananafi. Sa faatasi ai foi ia taitai o Vaega Faaupufai o Malo, aofia ai ia Chris Hipkins o le Patia le Labour ma le toatele o faipule o le Palemene. Faaalia mai ai e Hipkins, e taua tele lenei faatasiga ona e maua ai le avanoa e feiloai atu ai i tagata atumotu o Aotearoa. Faaaliga lenei a le Pasefika i Aukilani e le i mafai ona faia i le tausaga e 2019 ona o le faalavelave lea na tulai mai i Kalaiesitete. Faapena foi ona taofia i le tausaga e 2020 ona o le vevela o le faamai Koviti, ma e faatoa toe faia ai le 2023 ina ua tuanai ia afā malolosi ia na lavea ai Aukilani. Ua faailoa mai e le Matagaluega o Mū ma Galuega i taimi o ni faalavelave faafuasei a Niu Sila, le taunuu mai o se talosaga aloaia a le Faigamalo o le Setete o Queensland mo se latou fesoasoani i galuega o lo o faatino i lea Setete o Ausetalia ona o afaina ma mafatiaga talu le afā malosi o Alfred. Faailoa mai ai e le Taitai Lagolago o le auaunaga lenei a le Malo o Niu Sila, o le Alii o Brendan Nally, o le a auina atu i Queensland se vaega o fui mū ma tagata e tomai faapitoa i galuega laveai e lagolago ma fesoasoani i galuega o lo o manaomia i nuu ma vaega eseese o Queensland sa iloga ona afaina i lea afā. Faailoa mai foi se faasalalauga a le Minisita o le Va i Fafo ia Vavasa Manaia Winston Peters, e oo atu i le 60 le aofai o se aumalaga mai Matagaluega lenei o Mū ma Faalavelave a Niu Sila o le a malaga atu i Queensland e pei ona faatalosagaina mai. Taua mai foi e le Minisita o le Puipuiga ia Judith Collins, o le a fesoasoani le vaega o le puipuiga po o le Defence Force ina ia auina atu i Ausetalia ia lea aumalaga fesoasoani mai Niu Sila. I taaloga i kirikiti faalevao Malo, ua manumalo Initia iā Niu Sila i le la suegafusi i Dubai mo le ipu o le taamilosaga o le Champions Trophy i taaloga foi nei e tai 50 ova. Na tatā muamua le Black Caps a Niu Sila, maua ai o latou ai e 251 ae 7 le latou pē. Na manaomia ai e Initia ia ai e 252 ina ia manumalo ai, ia, ma na maua lelei ia ai e Initia, ae toe tasi le ova o lo o totoe. O le latou kapiteni, le alii o Rohit Sharma, na aisilia ai e 76. Ae o le alii o Rachin Ravindra o Niu Sila, na ia maua le faailoga o le tama taalo mo lenei taamilosaga atoa. I taaloga afeleti, 15 tausaga le matua o le taulelea talavou o Sam Ruth, lea na tutusa ananafi i le tulaga muamua ma le alii o Sam Tanner i le tuuga tamoe o le 1500 mita i suega siampini a Niu Sila i le aai o Dunedin. O Sam Tanner e pei ona silafia, ua oo ia i le Olympeka e fai ma sui o Niu Sila i lea tuuga, ma o le faalima ai lea ona siampini ai o ia tuuga mamao lenei e 1500 mita. Ae o le talavou lenei o Sam Ruth, o lona taimi muamua lea ua mua ai o ia i le tuuga lenei i ia sailiga siampini o taaloga afeleti a Niu Sila. I lakapi supa i le faaiuga o le vaiaso, osikoa e tolu a le alii o Miracle Faiilagi sa fesoasoani tele i le manumalo ai o le au a le Moana Pasefika i le Hurricanes o Wellington i le Aso Sa. Toatele le au tapuai a le Moana Pasefika sa maimoaina lea taaloga sa faia i le malae o le North Harbour Stadium. O le malo muamua ai lea o le Moana Pasefika talu ona amata le taamilosaga, ia, ma o le vaiaso lenei, o le a malolo ai e leai se latou taaloga e bye. Ae o le au a le Hurricanes e malaga i Dunedin e taaalo ai ma le au a le Highlanders i le afiafi o le Aso Faraile. Ia, o le faaiuga lena o lenei vaega o Tala Fou.